seh man seh woman and dem on di table. Dat, mi nuh inna da one deh. Tell her fi come home, 'cause yuh miss her. Suck and look and work him money and mind me. How yuh a feel when mi tek fi yuh, man? Mi have mi dirty money, yuh feel man want yuh, gyal? Yuh see a SOB. Man use yuh and beat yuh after. Man. Yuh love Expert? Yeah. So yuh a plan fi marry Expert? But boy, yuh ask mi fi mine. Yuh can't tell mi family fi dat. Move yuh bumboclaat and go, 'cause yuh want mi fi lef yuh. Mi nah lef yuh inna bumbo hole. Now call mi cousin, yo. Go weh. Yuh want mash up mi nail like it, go weh. Move yuh bloodclaat and go to nobody want yuh hug no bum. Give dem Expert number. Why yuh get bloodclaat Expert number? Pilot give yuh what? Pilot give mi Expert number. Where yuh get Expert number? Pilot give mi Expert number. Let mi tell yuh Expert number. Go fi yuh phone. Go fucking phone. Lef Expert alone. Mi go hurt yuh fi Expert. Yuh know seh mi cat, yuh know seh mi calm. Yuh know mi? What mi name? Answer, yuh nah answer, feel like. Our song on the radio, but it don't sound the same. Stop crying. You want one drink? You want one drink? You want one drink, Ross? Buy one drink, Breezy. Buy a drink, Expert. I don't know Expert. Expert. A real tears. Buy one drink. A lie. A real tears. Rose, oh my God. Hey, girl, Rose, give man, girl, man, power. Expert. Oh God, why you crying, Rose? And do mi nothing. Mi God, Father God, what this? Eh? What this? Father, mi come out deh. Mi come out a it, mi tired a it. Why Expert nuh leave mi? Why Expert nuh go live a life wid di woman a top? Mi can't tek this no more. No more. And yuh get over di bwoy. Mi get No. Yuh seh Expert a gwaan wid? Expert, mi mek him father tell him so. Like him father waan ruin him life, so mi nuh fi come deh come look fi him, and him nuh want mi inna him yard fi come look fi Expert. So mi alright, mi seh alright, mek mi walk out, 'cause mi did a sell dem, a sell dem mi live, and mi can back a mi pay car wash. Mi nah go sleep pon road inna dis a night yah. Yeah. So mi just have mi things and come down and seh mi a go come tek a swim. Yeah, mean. Chuck off and wash off. Yeah. So yuh seh dem nuh want yuh up a Expert? No, nuh want mi up deh. Only him auntie want mi run a yah, so mi go run and Expert auntie go look fi dem. Oh, oh, oh. And Expert nah gwaan good. So yuh seh now yuh want a man? Want a man fi deh wid. Mi nuh want no man weh mi can sleep out a door wid dem. Yeah. Mi want a man weh can have house, weh can put mi fi sleep. Wah yuh seh Sandokan wife? 'Cause yuh and Sandokan deh, yuh know. Mi and Sandokan gone back. So, mek Expert bloodclaat move him rass and go weh. Yeah. And mi nuh want go back a go look fi him. Anything weh him can do him, him better seh him nuh run back to mi. Mi nuh want see him and mi nuh want love him. Him diss mi and him sign mi. So when mi live mi life and fat and look good, mi get a one next man fi deh and mi fuck. Apologize for him behalf first. Why? What she apologize for? Stupidness weh she a talk bout, seh bout people a mek him sleep out a door. Mi nuh inna da one deh. Mi nuh lie fi shake deh. So a lie she a tell? Yes, mi have mi father house, mi have mi grandmother house, mi have everywhere she can go sleep or she a go and somewhere. Weh out a door go? Yuh look like mi a madman or dog? Dat man nah go not away. So tell her fi come home now. A go tell man seh woman and dem on di table. Dat, mi nuh inna da one deh. Tell her fi come home, 'cause yuh miss her. Yuh want come home, mi can go. Yuh seh, tell. No, she need fi apologize. Huh? Yuh see, yuh sitting weh somebody sing to him, a one a mi friend a be. A nuh Sandokan dat. Mi nuh know how people a talk bout a Sandokan dat. A nuh Sandokan di man weh nuh sing to Rose? No. So then, Expert, wah bun yuh get? Yuh see it though, yuh see man weh nuh mind dem woman get bare bun though. Easter come and gone, so mi nuh know wah a chat bout bun. Man nuh nyam bun. Stop chat, yuh hear mi tell yuh seh fi stop chat foolishness? Man nuh nyam bun fi true. But yuh see how much, but yuh nah nyam it, but yuh a get it though. 'Cause see Rose now, other man deh sing to him. Man nuh tek weh yuh woman from yuh because yuh nah give Rose money. A who mek him popular? A who mek him, a who mek... A nuh yuh mek Rose popular. Rose been popular long time. A Rose mek yuh popular. Oi, mi nah talk it. Mi nah talk it when him tek out him man something out a him pants, yuh know. Mi nah talk dat one deh a see dem, yuh know. Dat one deh a Sandokan, yuh know. Mi tek out him man private part out a him clothes. A Sandokan dat? Dat one deh a Sandokan. Di one weh somebody a sing to, a nuh Sandokan dat. A one a mi nigga. Mi a nyam coochie. Weh dat a go? A fuck mi fuck pussy inna hole. Weh dat a go? Bout nyam coochie. Weh dat a go? Mi a mi dirty money. Yuh feel man waan tek gyal? Yuh see a SOB. Man use yuh and beat yuh after. Yuh a dump a truck gyal. Go weh. Suck yuh mother. Alright, mi killer. Eh, weh dat a go? Mek Clock Tower open back again and see weh dem get. If yuh a police lock down Clock Tower, or coroner lock down Clock Tower, mi lock it down. A true mi nuh waan war upstairs, yeah? A downstairs everything deh. Sandokan seh long as yuh live, yuh cyaan see back him gyal. Eh, mi go a Salem fi man, yuh nuh know what time mi a come up, man. Okay. Feel a war, mi a walk go Salem. Drive, yuh boss a drive. Drive. Mi cousin car, yuh know. Anything, anything mi seh, yuh know. Mi cousin haffi respect dat. Alright. So Rose cyaan go nowhere from him see him haffi run come a yuh. Yep, yo. Remember seh a mi name Expert, yuh know. So why is mi? Gyal mad neck. Mi nuh care bout nobody, yuh know. A only picture weh somebody send him. Yo, mi a not di girl dem nuh deh. A same girl weh can go do it and him feel seh mi a di girl deh. And him vex wid yuh fi dat and waan lef. Dat bloodclaat dat, another pussy. Yuh a idiot, gyal. Eh, yuh a idiot, bloodclaat bwoy. Yeah. Then yes, dirty stinking bwoy, mi and mi ma, mi get yuh so tired. Weh yuh bloodclaat get from fi yuh man? Pussy. Yes, dirty stinking nasty pussy bwoy. Funny one. Fuck wid mi now. Fuck wid mi. Batty bwoy. Weh yuh seh now? Weh yuh seh now, Rose? Talk. Eh? Talk up di things dem. Weh yuh seh now, Rose? Weh yuh seh? Talk. Sandokan have pretty browning. Him nuh have no browning, 'cause mi seh him want back. A yuh seh yuh want? A mi seh him want back. Mek it gyal go weh. A tell yuh jealous over bloodclaat Sandokan. Go weh. Go weh. Weh gyal? So, Rose, yuh a tek people man, yuh a tek Sandokan. Sandokan was my man long time years ago. Wah do unu? Nuh mek di bloodclaat gyal tell unu nothing. Nuh mek it tell mi nothing. No. 'Cause a him must a tek bloodclaat Sandokan from mi. Dat gyal deh. Mi hear. Mi hear. A him tek Sandokan from mi. So yuh seh no, hey, Rose, yuh seh nobody cyaan tek Sandokan from yuh? Eh. Who ramp wid yuh? Dem seh a Sandokan a love fi life. Mind him. So Sandokan work him money and mind mi. And mi cyaan talk seh Sandokan fuck mi di best. Sandokan fuck mi di best, better effort. 'Cause mi dirty effort go on when they go. And better inna bed than Expert. Of course. A lie. Show mi how Sandokan back yuh up. Yuh come like, yuh know dem gyal dem ungrateful. Hello, hello, nuh mek mi diss yuh, nuh mek mi Yuh come like dem likkle ungrateful bloodclaat gyal. Yuh come like dem likkle ungrateful gyal. Hello, shut up yuh mouth. Eh, shut mi mouth. Yes. Listen to mi. Yuh talk pon di camera seh Expert a yuh best man. So how come Sandokan come fi be di better man? Yuh a mix up. Sandokan fuck mi better more than Expert. Wah Expert do? Weh yuh seh Sandokan waan buck him? Sandokan seh him catch him a bloodclaat kill him. Him deh kill him? Of course, Sandokan seh fi kill bloodclaat Expert. Wi bloodclaat Expert. Wi Expert. Mi bloodclaat. When him dead, him bloodclaat. Sorry seh him bloodclaat. Him nuh fuck round him man and him man nuh. No. So yuh seh yuh mind Expert? A Sandokan when yuh look mi for Expert and Expert walk mi fi blood. Mi stinking nasty so pussy bwoy. So pussy bwoy, so pussy like a dog. Mi nuh busy who a go tell him seh him cyaan bloodclaat come a mi yard. And him cyaan see mi turn around and inna argument. So Rose, Rose. Mi mek people beat up him bloodclaat a tell him ya. A who deh pon phone? Any 'cause mi nuh fraid a no bwoy. Mi tek my money and Mi nuh, mi see Expert, Expert will have money and give mi same way. If mi want love, who go stop it? If mi want my team, who go stop it? Nobody. Alright. So mi tell di two a dem seh one nuh, two a dem nuh fi fight over mi. Bumbo. When one lef one, when one lef one, it go back to di next. One, yuh see? Weh? Alright. Wah some gyal fi do? Some gyal fi bloodclaat go weh. 'Cause dem cyaan bloodclaat look like mi, no bloodclaat. Yuh deh gwaan like a one man yuh have. A one man yuh have? A one man yuh have? So what? So what? That's why yuh nuh fi fraid a bun, 'cause yuh deh gi bun. Yuh must not. Yuh nuh fi fraid a bun. The needle eye pum pum, the needle eye pum pum. Tight and good, mi hold tight and good. The needle eye pum pum, the needle eye pum pum. Mi seh if yuh tell mi fi tek out gi something deh. Gi twin man? Yes, mi ask a question, nuh laugh. Mi nah laugh. We a laugh, eh, laugh. Mi nah laugh after yuh. Come here, come here, come here, come here. Mi know, mi nuh have di time, and that's why mi nuh text him yet. Alright. Yeah, mi go send him pan Instagram and mek him see message weh yuh send to him. 'Cause mi want yuh marry him, yuh know. Yuh want marry him fi true? Yeah. Alright. I see man, Rupert nah gwaan good. So yuh ready fi marry mi, I will be there. See man, I love you, see man. And Rupert gonna get left behind my back, but him cyaan stop it, 'cause him nah gi mi nothing fi eat. Mi haffi deh walk and beg. Beg food fi eat, and I never sad and mi haffi gi mi food. So mi prefer yuh. Everyone. Mi nuh go up deh sun dem fi off a mi, mi nuh got up go buy sun dem fi off a mi, youth. Mi nah show wid dem. Yeah, 'cause mi and mi knee a so it tek mi and dem. Mi nah laugh. Mi nah laugh. Mi nah. From this moment, life has begun. From this. Sing fi mi, Rose. Sing fi mi, Rose. Seh under, under. Follow dem, Rose. Get be a gyal number. White shirt with the bad jeans with the bad clothes. Show me. Colgate. No, Colgate. See it, Colgate. Tek up, no, tek up di big one. Colgate. Soap fi wash plate. Go on. Tek up soap, tek up di soap fi wash di plate. Tek up soap fi, see it deh. Go on now, Rose. See it, eh? Dat one, yeah. Tek up dis. Push di trolley and come on. Hmm? See cornflakes dem. Yuh have Frosted Flakes, yuh have cornflakes. Which one a dem? Tek up three, tek up three a dem. Yuh have money. waan fi work again, 'cause mi have money. Yeah, good. And weh yuh go do now? Yuh shopping. Chilla la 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 bum bum chile. I and I buck up gyal today. La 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 bum bum chilla. Yeah man, Rose, so tell wi wah a gwaan yah now, 'cause mi see yuh get rich. How is the feeling? Fine. Okay. And how was your day today? Fine. So yuh go look fi yuh husband fi Father's Day? No. Why? 'Cause mi nah go look fi him. Eh? Alright, so mi a hear seh some gyal waan try style yuh. Wah gwaan? Dem can stand out already, 'cause dem nuh help mi out deh. Okay, okay. And mi see yuh turn millionaire now.